500 lira. Yine burada bir tüfek bulduk ama bakın arkadaşlar, bunun kapağı, adaptörü. Abi bas çalışıyor. Kolonlar bozuk. Televizyon çalışıyor. Evet, bataryalı arkadaşlar, bu bakın. Şarjlı klasör. Poşetin var mı abla senin hiç? Yok mu? Tamam, şunun içine atar. Şu çalışır mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Bu koltukları da yatırdım. Size göstereyim diye bunları. Evet, eski oyun bilgisayarlarında. Bayağı da büyükmüş. Şimdi şöyle bir gezelim arkadaşlar. Çalışır mı ya? Tamam. Yenge biraz düzeltelim ondan sonra. Şu ne kadardı usta? Yenge ne kadar bak. Al, sorar mısın? 30. Evet, bu 30 liraymış. Benim telefonum. Saat kaç? Saat söylesene. Senin telefon mu lan? Tamam, telefonların arıyorsun. Evet, bataryalı arkadaşlar, bu bakın. Şarjlı klasör. Bakalım bakayım. Bunun ucu yok ama arkadaşlar, çekerse iyi. Şu ne kadar abla? Klasör. Ajanda. İkisi 50 lira olur sana. Bu ne kadar? Bu 20 lira, bu 30 lira dedi. Şunu bırakayım. Tamam 10 lira ver ona da. Evet, tamam, 10 verin. Poşetin var mı abla senin hiç? Hiç yok vallahi. Yok mu? Allah Tamam, şunun içine atarım. Market açılsın bakalım. Şu çalışır mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Ucu yok ama. Şöyle atalım. Bak geldi oraya. Dedin ya gelecek. Alalım. Şuradan alıver abla. Kapağı yok.
Yeni tek abi. He. Kim o? Üretim mi? Üretim başa git. Al abi deniz simidi. Al deniz yeleği. Al deniz kolluğu. Al deniz simidi. Çocuk. Deniz yeleği çocuk. Su bol yani. Abi bas çalışıyor. Kolonlar bozuk. Televizyon? Çalışıyor. 2000 lira abi televizyon. 2000. Abi HDMI'li. Anteni var, şeyi var, her şey tamam. Kumanda var, her şey var abi. Güzel bir ürün. Her şey tamam abi. Bakabilirsin. İnternetten fiyatına da bakabilirsin. Açık ve net abi. Bu bana pahalı biraz da. Kolon. Abi 100-200 indirim yaparım abi. Bizde her şey var. Televizyon pahalı. بالي مرة ينزل لا تنسى واضحة واضحة أبين ماذا على ضد وكانت عطارة أي مرة هكذا هكذا Uçarak varız ya. Bakalım mesafe parası. Ama uçağı Bayağı bir kaliteliye benziyor bu ya. Şu ne kadar abi? 150. Bakın arkadaşlar bunu. Kapağı. Adaptörü. Hepsi tam tak. İçinde kaset de var. %150 liraya veriyor bunu. Evet, yine burada bir tüfek bulduk ama tam yerinden kırılmış. Ne olmuş mu? İyi bir kırılmış arkadaşlar.
Ne kadar abi çantalar? Çantalar 30'muş. Bu da yeni malzeme gelmiş. Çalışıyor. Dikiş makinesi var, 500 lira diyorlar bakın. Buna 500 lira. Tutun ikiniz. Burası açılacak. Ürünler güzel ama fiyatlarını da güzel söylüyorlar. Pardon, şuraya bak. Şu an. Evet, bu Tayvan ızgara. Evet, bunu 50 dediler. 40 aldık. Şöyle koyalım. Bir de kitap aldık içinde. 10 TL. Evet, zürafa bile varmış. National Geographic. Zürafa ne kadar abla? 15 lira. 20. Evet, bu kapargalı için de. Şu ikisi ne olur abla? Bir indirim yap ver bize de alalım şimdi. 50 verelim. Zaten 50 dedin sen bana. 30 buna dedin, 20 buna dedin. He. Neymiş o?
Buna diş fırçası falan koyuyorsun. Yani O kadar. Ne yapalım vallahi bunun için. Ben kapının arkasına bir şeyler O güzel bir şeymiş. Sabunluk da koyabilirsin. Sabunluk, kese, mese. Ne aldık? Bir tane şöyle çanta. O. Tamam tamam. Ya bu da kapı arkalı. Oo. Süpürgemiz çalışıyor mu dedik. Çalıştı. Oo, bunları alıyorsa benim işime yarar bu. Alıyor alıyor. Evet arkadaşlar, çalışıyor. Bakın burada göstereyim. Hemen arabanın arkasında çakmak yerine taktım. Koltukları da yatırdım. Size göstereyim diye bunları. Evet. 30 aldık. Bu çalıştı. Kablosunu da şöyle takalım. Bakın şöyle bir çanta aldık. Bayağı içi kalın. O. Hani böyle olan çantalar var ama bu bayağı bir kalın arkadaşlar. Kaliteli yani, belli. Bununla şu gördüğünüz, şöyle göstereyim. Kapı arkası askılık, bakın. Diş macunu, diş fırçası falan filan bir şeyler konuluyor buna. Tertemizdi. İkisini arkadaşlar 40 TL aldık. Şu tepsiyi de kitabı 10 TL almış eşim. Tepsiyi de zor bela 40 TL'ye düşürmüş. Ama tepsi bayağı bir büyük. Ahşaptan bakın. Çok da güzel. Oymalı. Bunu da 40 TL almış. Kitapla beraber 50 lira vermiş bunlar. Hepsini yerine koyalım. Evet, bir de biliyorsunuz süpürgeyle beraber 10 TL'ye bunu almıştım. Klavye sandı abla. Aslında içinde batarya var bakın. Şuradan şarj ediliyor. Daha sonra buradan da telefonunuz, ne istiyorsanız işte, tabletiniz, neyi istiyorsanız buradan şarj edebiliyorsunuz. Bunu da 10 TL'ye aldık.